Pagi harinya ketika Ari terbangun, ia kaget bukan main. Ternyata ia tertidur di Assalamualaikum teman-teman, balik lagi sama gue J.O.J. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian semua yang menonton video ini diberikan kesehatan, dilancarkan selalu rezekinya, dan selalu dimudahkan urusan-urusannya. Kembali lagi di pendakian horormu, dimana di segmen ini gue akan menceritakan kisah-kisah horor pendakian yang bersumber dari kalian. Dan pada kali ini gue dapat cerita dari seseorang yang sebut saja namanya itu Ari. Jadi si Ari ini adalah seseorang yang sedikit peka terhadap kehadiran makhluk-makhluk halus. Sesekali Ari dapat melihat keberadaan makhluk halus yang kebetulan menampakkan diri. Ari dan 13 orang temannya ini berniat untuk pergi ke air terjun Blangkolam yang berada di Provinsi Aceh. Nah, Ari dan teman-temannya ini adalah kelompok pertama yang berani mendirikan tenda di dekat air terjun Blangkolam. Tapi, akibat ulah beberapa temannya, mereka mendapatkan gangguan-gangguan gaib. Mau tahu seperti apa ceritanya? Tonton video ini terus. Sebelum kita mulai, jangan lupa kalian like video ini, dan bagi yang belum bergabung, ayo subscribe sekarang ke channel ini supaya kalian gak ketinggalan cerita-cerita horor pendakian selanjutnya. Udah siap ya? Cerita ini bermula ketika Ari dan 13 orang teman KKN-nya, sebut saja nama mereka adalah Fahril, Yusuf, Wan, Zakir, Bella, Rijma, Risna, Ros, Sari, Dija, Nora, Jopa, dan Prof, berencana untuk pergi ke air terjun Blangkolam di suatu kota di Provinsi Aceh. Kebetulan Ari adalah yang termuda di antara yang lain, jadi Ari menyebut mereka dengan sebutan Bang atau Kak. Setelah menyusun rencana dan menyiapkan perbekalan, Ari dan teman-temannya langsung menuju ke lokasi air terjun dengan menggunakan becak, dan beberapa teman yang lain menggunakan motor. Di tengah perjalanan, mereka sempat melewati jalan yang cukup terjal dan dibatasi dengan garis polisi. Ari yang penasaran dan kebetulan waktu itu sedang berboncengan dengan Fahril pun bertanya, "Bang, ini kenapa jalannya dibatasi garis polisi?" "Iya, di sini kemarin ada penemuan mayat yang sudah sangat busuk." Seketika Ari merasa bulu kuduknya merinding. Ketika di persimpangan jalan, Ari melihat seseorang yang sedang berjalan dengan kondisi yang tidak biasa, yaitu hanya memiliki satu kaki. Dan ketika Ari menoleh ke orang tersebut langsung menoleh ke arah Ari sambil menaruh parang di lehernya, seolah isyarat seperti mengancam Ari. Ari yang merasa ketakutan hanya bisa terdiam tanpa menceritakan kejadian itu kepada yang lain. Sekitar pukul 2:30 sore, Ari dan teman-temannya tiba di lokasi parkiran air terjun Blangkolam. Salah seorang pemuda yang ada di lokasi tersebut bertanya, "Kok sore kali, Dek?" "Iya bang, soalnya kami tadi telat menyiapkan perbekalannya." "Oh, jangan lama-lama ya Dek, soalnya ini udah mau maghrib." Lalu Bang Fahril menjelaskan kalau mereka itu mau menginap di sana, dan orang tersebut bilang bahwa di sana belum pernah ada yang menginap sebelumnya. Namun Fahril tetap bilang akan menginap, dan mereka akan menjadi yang pertama menginap di air terjun itu. Singkat cerita, Ari dan teman-temannya pun mulai berjalan menuju ke air terjun tersebut. Mereka melewati anak-anak tangga yang konon katanya mencapai 2000 anak tangga. Di kanan kiri jalur terdapat banyak pohon-pohon, di antaranya pohon pisang, dan ada juga bangunan tua yang sepertinya sudah tidak terpakai lagi. Ari saat itu berjalan bersama Fahril, Bella, Rijma, Risna, dan Wan. Jadi mereka ini ada di posisi belakang karena teman-teman lainnya sudah jalan duluan. Di tengah perjalanan, Ari sempat melihat ada pakaian wanita di atas anak tangga, yaitu sebuah daster berwarna biru. Awalnya Ari menghiraukan hal itu, namun karena sangat penasaran,
Akhirnya ia bertanya ke Bella, "Kak, lihat pakaian wanita nggak tadi di atas anak tangga?" "Nggak ada, Ari." Lalu Ari bertanya dengan yang lain, dan jawaban mereka sama. Ari hanya terdiam heran saat itu. Mereka terus berjalan dan tidak lama kemudian, akhirnya mereka sampai di air terjun. Mereka lalu segera mencari tempat yang cocok untuk mendirikan tenda. Pada pukul 8 malam, Ari dan teman-temannya yang sedang asyik mengobrol dikagetkan dengan melihat sosok anak kecil yang berada di sebelah tenda. "Apa itu, Ri? Ayo kita lihat." "Sebaiknya jangan, Bang. Ini di hutan. Udah malam pula. Kita tidur aja lah, Bang." Beberapa saat kemudian, teman-teman yang lain sudah tertidur. Tersisa Ari dan Zakir yang masih terjaga. Lalu Zakir mengajak Ari mencari kayu bakar untuk membuat mie instan. Mungkin mereka nggak bawa kompor ya. Ketika sudah di luar, lumayan jauh dari tenda, Zakir yang ingin buang air kecil bilang ke Ari, "Ri, saya mau kencing. Kamu tunggu sini ya, jangan kemana-mana." "Iya bang, jangan sampai nggak dicuci ya." Beberapa menit berlalu, tapi Zakir tak kunjung kembali. Ari yang menunggu sudah terlalu lama merasa heran, dan dia pun memanggil-manggil Zakir, tapi tidak ada jawaban. Ari langsung menuju ke pohon tempat Zakir buang air kecil. Di situ, Ari dikagetkan dengan bayangan hitam yang sangat besar berada di belakang pohon, di samping tempat Zakir buang air. Ketika Ari menghampiri bayangan tersebut justru menghilang. Lalu terdengar suara bisikan, "Hati-hati, Dek. Teman Adek sudah mengotori tempat saya di sini." Ari yang semakin ketakutan terus memanggil Zakir tanpa henti. Sambil berjalan mencari Zakir, Ari melihat ada 2 orang wanita yang sedang duduk dan menundukkan wajahnya. Ari kira itu adalah teman-teman perempuannya. Ari pun menghampiri kedua perempuan itu, dan ketika ditanya, "Kak, ngapain duduk di sini?" Mereka hanya menggelengkan kepala. Ketika Ari sudah semakin dekat menghampiri mereka, kedua perempuan itu menoleh ke arah Ari, dan ternyata mereka itu bukan teman-temannya Ari. Ari kembali bertanya kepada 2 wanita tersebut, "Sedang apa kalian di sini? Tadi saya pikir kalian teman saya. Kami sedang mencari teman kami." "Siapa nama temannya?" "Aisyah. Dia sudah hilang 2 tahun yang lalu menggunakan daster biru." Ari yang teringat dengan pakaian wanita yang dilihatnya di tangga sewaktu menuju ke air terjun mulai curiga. Kenapa sudah 2 tahun hilang? Masih dicari. Seketika, kedua wanita itu kembali menunduk. Mereka lalu berjalan ke dalam hutan yang sangat lebat. Ari semakin ketakutan dan berlari kembali menuju tenda. Namun Ari merasa sudah lari begitu jauh, tapi tidak juga sampai ke tendanya. Karena merasa lelah, Ari pun mulai pasrah dengan keadaannya. Ari duduk dan ia mulai membaca ayat-ayat Al-Quran yang ia bisa. Beberapa saat kemudian, Ari dikagetkan dengan hadirnya seorang perempuan menggunakan pakaian yang ia lihat di atas tangga tadi. Ari pun semakin ketakutan dan berusaha lari dari tempat itu. Tiba-tiba wanita itu bicara dan berkata, "Adek gak usah takut, Dek. Kakak orang baik. Kenapa di sini, Dek? Tempat ini gak bagus." Ari mulai lega karena dia berpikir itu adalah manusia. "Saya tersesat, Kak. Kamu mau kemana?" "Mau kembali ke tenda, Kak. Tapi saya gak tahu arahnya." "Ya sudah, ikut ke tempat kakak saja mau. Kakak kesini tidak sendiri kok. Banyak teman-teman kakak di tenda juga." Singkat cerita, Ari dibawa ke tenda wanita itu dan bertemu dengan banyak orang. Karena Ari merasa sangat lelah, tidak lama kemudian ia tertidur di tenda wanita itu. Pagi harinya ketika Ari terbangun, ia kaget bukan main. Ternyata ia tertidur di atas ranting pohon yang cukup besar. Ari mendengar suara teman-temannya yang sedari tadi sudah memanggil-manggil namanya. Ari segera menghampiri teman-temannya, dan di sana ia juga melihat Zakir sudah bersama teman-teman lainnya. Zakir pun bertanya, "Kenapa kau tidur di sini? Semalam kemana?" "Bang, semalam waktu habis kencing, abang siram gak bekasnya." "Ngapain, Ri? Ini kan hutan.
kamu masih percaya aja sama gitu-gituan? Setelah percakapan itu, Fahril memanggil mereka dan mengajak untuk mandi di air terjun. Di tengah keasyikan mandi di air terjun yang sangat sejuk, tiba-tiba Ari mendengar Zakir teriak-teriak minta tolong. Tapi anehnya, yang lain seperti tidak mendengar. Ari langsung membantu Zakir bergeser dari tempat itu. Di sini nggak aman, Ri. Kakiku seperti ada yang menarik ke bawah. Karena penasaran, Ari lalu melihat ke bawah air dan Ari kaget bukan main. Kalian tahu apa yang Ari lihat? Ia melihat sosok wanita berbaju biru yang menemuinya semalam sedang tersenyum ke arahnya. Ari pun mengacuhkannya, berharap itu hanya halusinasi. Dan tidak lama setelah itu, Ari beserta teman-temannya selesai mandi di air terjun dan bersiap-siap untuk pulang. Di tengah perjalanan turun, ketika melewati anak tangga, tiba-tiba Fahril dan Zakir terjatuh. Lalu ketika Ari menoleh ke belakang, Ari kembali melihat sosok wanita berbaju biru itu lagi-lagi tersenyum ke arahnya. Sontak Ari berteriak, "Jangan ganggu teman-teman saya!" Ketika Ari, Prof, dan Wan sedang membantu Fahril dan Zakir, tiba-tiba Bella menggigil kedinginan. Ari pun memberikan jaketnya kepada Bella. Namun, Ari lagi-lagi dikagetkan oleh sosok wanita berbaju biru itu yang sudah ada di sebelah bahunya Bella. Ari lalu bilang, "Jangan sakiti kakakku." Seketika, wanita berbaju biru itu terjun ke arah kiri, yang mana dulu tempat itu adalah pos jaga. Bersamaan dengan itu, Bella tiba-tiba tergelincir dan hampir jatuh ke arah pos jaga itu juga. Untung saja Ari dapat menarik tangannya. Akhirnya Ari pun menggendong Bella untuk melanjutkan turun, karena kakinya terkilir. Ketika mereka tiba di parkiran, mereka tidak melihat satu orang pun di sana. Padahal biasanya sangat ramai. Tapi Ari berpikir positif. Mungkin saat itu belum ada pengunjung, sebab bertepatan dengan hari Jumat dan masih jam 10 pagi. Nah, baru mulai perjalanan menuju ke rumah, tiba-tiba ban motor Fahril bocor. Untungnya saat itu mereka berdekatan dengan tukang tambal ban. Sambil menambal ban motor Fahril, Ari bertanya kepada tukang tambal ban tersebut tentang kenapa lokasi air terjun itu belum ada yang berjualan sama sekali, padahal sudah siang. Si abangnya menjawab, "Ini hari Jumat. Kalau hari Jumat tidak ada satu orang pun yang berani datang ke tempat itu. Sebab dulu pernah ada pembunuhan massal pada tahun 1997 dan itu terjadi di hari Jumat. Pernah ada juga peristiwa 3 mahasiswi yang berkunjung ke tempat itu pada hari Jumat dan sampai saat ini tidak pernah kembali lagi. Ngapain kalian ke situ hari Jumat? Bahaya di situ. Jangan pergi lagi ya kalau hari Jumat." Mereka yang ketakutan serentak mengiyakan. Sekarang menjadi jelas, ternyata sosok-sosok perempuan yang Ari temui di sana itu adalah mahasiswi-mahasiswi itu. Singkat cerita, Ari dan teman-temannya memutuskan untuk mampir dulu ke sebuah pos tempat mereka pertama kali berkumpul. Ari pun bertanya kepada mereka tentang apa saja yang sudah dilakukan di sana. Ternyata selain Zakir yang tidak membersihkan tempat buang air kecilnya, ada Fahril yang juga buang air besar sembarangan. Dan juga Bella yang membuang pembalut bekas pakainya ke dekat pohon besar itu. Ari pun mengingatkan Bella agar lain kali tidak usah ikut kalau sedang datang bulan. Untung saja Ari dan teman-temannya bisa kembali ke rumah dengan selamat. Oke teman-teman, gimana tuh tadi ceritanya? Lagi-lagi kita diingatkan oleh cerita ini ya untuk jangan semena-mena di alam bebas. Semoga gua dan kita semua dapat mengambil pelajaran dari kisah ini. Yang suka buang air sembarangan, ayo ngaku. Sebelum kita berpisah, jangan lupa like video ini, dan bagi yang belum subscribe, ayo subscribe sekarang ke channel ini supaya kalian gak ketinggalan cerita-cerita horor pendakian selanjutnya. Gua Jo, sampai ketemu di cerita selanjutnya.